Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. 75 bosór mula fiça háilam de, zodi se añárar bútore uggúa imandar zodi se Allaye kobul goijjé de héndilla imandar tákito buli Allaye foila cúrur mazé ibáre decólla fikir gora faito. Allaye foila cúrut ibáre beggín bad di age decór fikir gora faito. Uggúa manúic fikir gorí faijjé né? Ó hombotto nalayek ókkol zin Abu Ammarore galali gorór. Abu Ammar elóm sára, Abu Ammarottú kessú nái. Abu Ammaror nam dóri no faror. Toiyari, tonzim toiyari gorór, ki moloi nam dór, ki Sodul Amin nam dór, ki o nam dór, ki e nam dór, ki RNC dór, ki National Community dór, ki endilla dór, ARU dór. Ó nahorman ókkol, Abu Ammaror fokkóte zai no fare, tuáñra báfo né, tuáñrar bútore zodi se uggúa imandar zodi se Allaye saá de héndilla imandar tákito, tuáñrare decólla báfe de yían Allaye tuáñrar demagot dito. Abu Ammar imandar de, furafuri imandar de, etolla Abu Ammarore diyé de. Hás gorí ine aijjó foijjonto de asé de, ulda falda loiyaré boóri yó, e kinore de asé de bekeral goríyore, ere dare de asé de bekeral goríyore, 75 bosór mula fiça háiyo de, ó Ruáingga héçe bútore muiyó accílum. Gura tó mana, decót elóm, elóm zani no farom. Muiyó tó báfi no farom. Tui báfi farom, kiyólla dahái de ói eggúa ailé, ham gorí eggúa ailé, manúic úñciyar ó de. Añára Ruáingga aijjó de úñciyar noó. Aññí zeddúr úñciyar óiyi, héddúr zodi foittó ki úñciyar óitam buli, tóile Arkanore 9 October baade de asé de, añára 2-4 bosóror bútore añára de asé de adai gorí faittám. Ki solil de yiántu? Auzubillah, auzubillah. E Abu Ammarore dóngco goríbolla buli ki solil, ki goilló, beggún loi beres fúrai dóri. Yá baade lastottú de. Ibá mazé de hámaka Salvation Armyr elómdar asé, asé ebbere. Zibá Abu Ammarore gereftar goijjé, ar usur mocuwara de, ó de Salvation Armyr honó elómdar, honó fucáwalar mocuwara hámaka asé. More honíkka sóon gorí hoilé de, mui yían biccác no gorim mui. Mui obiccácot tákim. Híba héndilla dóra de manúic no de hétolla. Híba dóra foijjé de yíanor mazé hondilla bezut ekkán añárálla gañthi fori loiyé, hoi faro né yín tuáñra. Añárar amire muhtaram Háfez Atolla sáb dá borkatu, tañí eén ottór mazé Arkanot tákito buli añáráttu honó cóndo sára Arkan de asé de añárar ói zaito de yían honó cóndo dó no accíl. Kiyólla gereftar óne de asé de añárálla ekkán hottúra gañthi fori loiyé, yíanor báfa sinta kiyé no gorór? Kiyé hoódde Mokdar goi, kiyé hoódde antorjatik sabutar lagibo, hókumot boiti, baade militeri ende, ónde, baade Ruáingga bácar mazé hotá hoódde, hone fúnodde, aññí Bormisor mazé Bormar loi endilla sual duwa goríddi, age de gorí no fare báiyain. 75 bosór mula fiça háiye de yían Bormar loi sual duwa gorí no fare. MP Suleiman sáb, MP boni baade dó foijjé decóttu Ruáinggare mair hábaiyóre. Cíyate suala suali gorí no fare Bormisor mazé, Ingirazir mazé. Yáke Ruáingga bácare abar gína goró. Nur Muhammod báiyore hoóidde aññí hotá iín. Fura duniyair kuwot zodi se edda hottó óiyore, baade zodi se Abu Ammarore kessú goittó saádde óile, Abu Ammarore ar kessú gorón nai. Bos ekkán bezuti de, ze besara uwá ze zagar mazé de asé de, bicí nuath keibar mon accíl, ze zagar mazé íba de asé de, thiki táiballa, sabet kodom táiballa bicí cesta fikir goijjíl, hé zaga anottú de asé de aiyóre, ekkán endilla bir holor mazé de asé de, golai diya bái de Ruáingga ókkole, yíanor hotá kiyé no hoór? Yá baade Allar uore etminan asé, incállah Allaye de asé de, Allar mumin ókkolore yá tinara boro boro bifodottú de asé de, Allar mumin ókkolore uddár goijjé. Allah baade kiyé uddár gorí no faribó, ze zaga anor mazé atki foijjé, zaga yían óiye de, híballa nirafotta óile giyé óileyo, híbar ziyán ekkán koumor de asé de, ham toiyari goijjé, yíanolla ekkán híballa yían ekkán bicí dhoóñr ucát. Allaye hefazot gorouk. Allattú yían magi hás gorí añárar mumin jamaat, añárar mujahidin ókkole bicí dua goríba. Amire muhtaromolla, amire muhtaromolla hás gorí mujahidinottú dua gora foribó. Mujahidinor dua zobordos kobul ó. Kiyá? Endilla de asé de Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu Abu Bokkor Siddik roziyallahu taala anhur hólifa zobanar mazé, Umor ore de asé de amir banaiyóre de asé de Bahrainor mazé jehádot lorai goríbolla di fáçar de héçe moidanot zaiyóre de asé de taráttu raite giyé goi. Baade tarár uñth de héndilla, uñthottu keda, yían keda zobordos keda biyaram asé. Uñth emotto gorí dagoi de, malik ókkole hoiyé no, ar amotto honto honto aiyé. Ailé aiyé, no ailé no aiyé. Te taráttu sóru saman ziín accíl híin liyaré dáil goi de ottór mazé uçíyore saádde uggúa uñth uddá nái. Te Umor roziyallahu taala anhu ye beggúnore de asé de nuwas foriyore Allar hañsé dua goitté hoiyé. Te ítara dua goré, uñth de asé de, hone uggúa honíkor ek keda saman uddá luksan no goré. Uñthottu uggúa cótanai asé, beci agat goré girós ókkolore baaz motto. Yían ekkán Allar hukum, yían Allah behétor zane. Hétolla mujahidinor dua Allaye de asé ferok no goré. Hás gorí añárar mujahidin ókkole de asé, añárar amir sábolla dua goríbo báiyain. Híbare dua baade ar kessú gorí tiañ foicá di honó niyoloni nái. Ze zaganor mazé atki asé, añárálla yían ekkán beci agat ói asé. Toi beci dua goró. Añárar amire muhtoromore keéngorí Allaye niyalai de fán, Allaye añárar hañsé foóñsai dibálla buli dua goró báiyain. Añí rasta yían baade ar no dekír. Uán kúlasa gorí no dir, yían kúli óile no hoil. Añí ek keda loiyaré añí sintat así bos. Toi onora mujahidin ókkole dua gorí. Bisarfoti de asé de Rohingya nái buli hoi óile bóle ki ki habos tabos niyalai buli hoóra. Hái re afsus. Rohingyar báiyain aijjó duniyait Arkanor mazé táigiyoi ni tóile. Tóile Mog Bormattú aró bicí fiça há foribó. Tará aijjó ki betal óiye? Tará aijjó ki dekké? Aijjó ek dekké de dui no deké. Decór hálot aijjó ek dekké de dui no deké. Dui hon dhoilla de yían sár mottó tará buzí buzí re. Íba hon bisarfoti? Insán gumur ói zaile ebbere eddúr ói zai fare de né? Tará hon hók asé Arkanor mazé añáráre thaiyénsa dibar adde, thaiyénsa no dibar, ar Rohingya dibar adde no dibar. Accá, Bormattú de endilla córom giyé diya. Rohingyar kanun itarar zehénor mazé aijjó endilla ficí táigiyoi de. Rohingyar kanun, Rohingyar montor ítara moijjé de rastríyo bábe ítarare de, Rohingyar giya no goré, mujaza no de, rastríyo bábe honó izzot no goré. Montor tara ain kanunor uore aijjó to kiyólla tara thiki asé de kiyólla ne? Tará moribar aró bicí behód baki táigiyoi tóile. Íba militerir fokkór uggúa mone hoilé LUG gobormentor fokkór uggúa, PDF or fokkór uggúa. Honó bisarfoti zodi se, uggúa bisar olaye zodi se endilla oinnai hotá hoibar dóri, yíanottú añárattú honó báfa foredde noó. Ítara añáráre Rohingya maton adde no maton honó hók nái de, Arkan loiyaré. Arkan loi ebbere honó dohól nái de ítara loiyaré. Añára tarare no aní. Tarare Moge ainníl de. Arkanottú duñrai diyé Moge tarare. Abar añára no duñraiyó. Añára Bormá loiyaré miliyó accílam ódde. Bormaye añárar yían obízuk diyó no faribó. Yá abar Bormar bisarfoti ókkole zodi se héndilla loddo banaiyóre baade Rohingya matai no faribó, Rohingya no accíle en hoddé óile, tará gán tará siri ói zagói. Tóile tará aró moribar baki asé. Añára Rohingya sailam de, insanore basaibálla, hár uggúa cómpotare basaibálla. Toi ehón Bormaye de asé de, Borma adde Mog loi miliyóre saádde, ar giya fura Myanmar cómpotare aró maribálla. Eçé zobordos de asé de, baharor de asé de, sail goillé tarár bútore. Añárattú baharor saillé fakka no foré, bútore saillé fakka no foré. Añárar yían alok. Añáráre honikóttu Ruáingga matáiyo noforér. Añárar addada faddada dhaikké dé nam yían añárar. Honó cómpotor nam honó cómpote bodoli di nofaré, honó kanunot nái. Honó kanunot nái ebbere. Aññí kanuni fonná nofoilleyó, nozainleyó, honó kanunot nái de honó cómpotor nam honó cómpote bodoli di nofaré. Duniyair mazé yían de asé de honó kanunot nái. Honó cómpote honó cómpotor nam zodi bodoli didde óile, híte óiye de cóntarac. Híte óiye de uggúa dhoóñr cóntarac. Híte óiye de atonkwadi. Híte óiye de terrorist. Háiya corom forda ek fúrattú nolaga. Te tuáñra añáráre Ruáingga mata fororé kiyólla tuáñrattú? Tuáñra tó añáráre Ruáingga nam notuwó. Añára Ruáinggar nam añára tuwai di, añárar addada faddada tuwai de. Arkan yían tuáñra tuwai de no, añára tuwailam de. Arkan añárar. Myanmaror no, Bormar no, Mogor no. Cúndor gorí itihas gañthi sógoi. Tóile tuáñrattú aró koum de asé de, tuáñrattú cómpote aró moribár asé. Tuáñra aijjó buzonot no aiyó, aijjó de asé de añárar. Zibá amire muhtaram Abu Ammar Jununi da borkatu. Tañí ehón ziyólot asé, íbaré aijjó sini no faron tóile. Tuáñrar hálot aró ki ki asé de yían tuáñra forottu ót faiba. Tuáñrar uore aró ki ki hálot asé de yían tuáñra aró forottu ót faiba. Ehón ar no faiba. Tuáñra ehóno de asé de Abu Ammar loi mukabela goríballa soódde yían. Mani Ruáingga nái hon, Ruáingga nái buli hoiyóre de asé de kanun banon, upordi banon, yían de asé de tuáñra Abu Ammar loi mukabela goríballa soódde. Abu Ammar loi mukabela gorón mani hal loi mukabela gorón hoór né? Abu Ammar ibá nizosso Abu Ammar no, ibá Allar gulam, ibá Allar hádem. Allar hádem loi aró honikiyé mukabela gorí duniyair mazé honikiyé ziti aibár zodi honó mikká nái ebbere, honó itihasot nái, honó historyr mazé nái, honó zuguriyar mazé nái, honó tammaingor mazé nái. Mumen loi aró ziti aibár zodi yían. Tuáñrattú añáráre Ruáingga nái buli kiyólla hoó foré, asé kiyólla hoó foré. Tuáñra añárar loi aró beci dure. Toó tó añára de asé de ham ekkeda Moge gorí félaiye zettór mazé añára híyanor mazé uzan no zaito. Añára Borma koum loi mili accílam. 1962 salor age lóti mili accílam. Borma loi añárar loi aró beci biyadol óiye de asé. Añára Bormar zerfuain beci biya goijjé de asé añárar koume. Motolob Bormare añára zerfuain no di. Kemmeng temmenge dile diye, Rengunor mazé accíl de kemmeng ókkole dile diye Bormare. Motolob zatiyo zibá Ruáingga koum asé, ibáye Borma koumore añára zerfuain no di. Borma koume Ruáinggare diye de. Kiyólla ekkal añárattú modu zoijjil de, modu hín de asé de. Adai goríballa buli Borma maiyafuain ókkol añárar koumoré dil, Ruáingga koumoré dil de. Motolob Borma koumottú honódin modu no zore. Modu zoijjil de Ruáinggattú. Ruáingga koumoré dil de cót cót de asé de Bormar maiyafuain. Añára motolob zibá Ruáingga zati asé, Ruáingga zati koume, zatiyo koume, Mogoré no di zerfuain. Endilla Borma koumoré no di, honó koumoré no di ebbere. Dile kemmeng temmeng híne diye de, kemmeng musulim asé, baade Rekai musulim asé, Boma musulim asé, ítara dile diye de. Añára motolob zatiyo zibá Ruáingga asé, añára zatiyo Ruáingga sombote zibá asé, ibá añára Ruáingga, Ruáinggare baade honikiyóre añára zerfuain no di. Kiyólla añárar muúntu honikiyé yían tinare moduwala manúic no accíl. Myanmaror bútore Ruáinggar tinare kimoti manúic beci hom accíl. Hétolla Ruáinggar modu háiballa buli Borma koume añáráre zerfuain dil de. Añárar koumoré zerfuain dil de. History forai no félaiyo, jugurubiya forai no félaiyo. Itihas bodoli no diyo. Honikiyé itihas bodoli diyóre kamiyab óiye de honikiyé nái. Nakam baade kamiyab óiye de honikiyé nái. Tóile tuáñra Mog Bormattú aró moribar de asé de issá asé. Tuáñrattú de asé, tuáñrar uore aijjó gozob táki giyé goi. Tóile tuáñra de asé de, endilla de asé de, hotá no hoitá, hotá no niyalaitá. Asolor mazé militeri hótom óibo de yían dahá zar. Yá militeri zettót hókumotot, militeri zettót mazé ehón kuth adalottú zodi se edere loddu banaiyóre zodi se pec goródde óile, tóile militeri fura Myanmar tó hótom óibo de bóli. Añára Arkan loi honó bazá nái. Arkan, Arkan. Añára na Mogor mate ainní, na militerir mate ainní, na Borma koumor mate ainní, añára honikor no mate, añára honikor dalali no gorí. Añára nizor dalali nize goijjílam de. Tuáñra añárare de asé de kessú manúic bák goríyore, tuáñra dalal banaila. Mog Bormaiye añárar kessú gulami koum asé de, aijjó asé, híyotore tuáñra Rekain Musolim ar de Borma Musolim ói giyé ítara. Hítara de asé de Ruáingar bútore náiyo. Ziín Eruk Amerikar mazé zaiyóre dhera di loiyé eri. Bibinno zagar mazé dhera di loiyé. Tuáñrar fokké hotá hoó de, militerir fokké ar de, ar dila Mogor fokké de asé de hotá hoó. Añára tó tuáñrar fokké bazi no gorí, añára manúic basaibálla sai di. Añára tuáñrar fokké loi zai di no, befokké zai di no. Añára insán ókkolore duniyar mazé basaibálla sai di. Manúcor cánti sai di añára. Insánor cánti sai di añára, ocánti sóiya no. Ruáinga hoó de ocánti sóiya no. Ruáingar dóilla endilla bála manúic fura duniyait uddá honikka no faiba. Honó mikká no faiba de, ebbe daitto loiyaré hoódde. Ruáingar dóilla endilla bála manúic. Tuáñra só andóle 9 October lóti. Ruáinga bála né keén? Tuáñra añáráre eéngorí zulum goijjó de, añáráre rañdí háiyo de. Añára uggúa fúlor suár bari maijjí né? Honó cómbotaire, honó cómbotaire hoi faribó né? Honó cómbotaire. 9 October lóti e foijjonto aijja ho bosór ói giyói? 2006 golor gaiya, 5 bosór. Ya 5 bosór, 6 bosór, 10 bosór. Ruáingaye átiyar dóijje 10 bosóror bútore. Honó cómbotaire uggúa fúlor suár bari maijjé de honó begairote dahái faribó? Honó elomdare dahái faribó? Honó bisarfutiye dahái faribó? Honikkiye dahái faribó? Foman asé? Ruáinga óiye de fura duniyar mazé ala, ala dorojar de asé de, notija wala insán óiye de Ruáinga. Ruáinga zulum no goré, zulum bordac goré de. Ruáinga honikore zulum no goré, Ruáinga zulum nize bordac goré de. Ruáingar átor mazé héndilla beizzoti ar de zilloti óiye de, uggúa de asé 9 October lóti e foijjonto honikottu héndilla asé né? Hé Ruáingare tuáñra de asé de, amattú Ruáinga no matai, Ruáinga matai no faribó buli hoiyóre tuáñra ain kanun banai dóre, tuáñrare kamiyab goríbo? Tuáñra kamiyab óiba? Ze maincé zulum goré, ítarare Allaye kamiyab no goré. Ze maincé zulum no goré, manúic ínoré Allaye honódin nakam no goré. Foman dahó duniyar mazé. Saf nodif asé de añára Ruáingar tonzim. Ziba Allar jamaat asé, kanuni nodif asé de óiye de añára Ruáinga tonzim, Salvation Army. Híbar átottú Allaye Arkan ot honódin no loi zaibó. Híbare honódin Allaye forazito no goríbo.